Tamo ito. No da pagpalaksi, pagluto. Oh. Dirti malako kuryente. NGC. Warang ka nga damo nagpapakyahay mo hakon kun patiunan no ka kuno mabibilngan makukontak Ada kuha na barangay 12 Palanog, Tacloban. Ada kami may Black Trail at Pur. Arani din na may Mount View. GC GC para gimot Pugon. Waray ka contact number. Para kaya ko kabisado lahat na number. Ay ka pa nabibilngan ng mga lugar nga mga nagkukuan. So kada dulag huibis ato kami. Dulag ato kami huibis sa merkado. Tapos sa alang-alang liwat, dilat kami Martis. Tapos sa Lunes, adi kami may merkado. Tacloban. Alas 4 ka magahon. Tapos pagka Sabado liwat, ada gihap ako may merkado. Palo. Diri Tacloban gihap. Tacloban. Hadulag, hain ka dito na pisto. Ada may kuan, may merkado, may ada bikiri. Bikiri. Lunes, adi kami Tacloban liwat merkado. Tacloban, merkado. Pagka Sabado, ato kaliwat ha? Tacloban. Tacloban. Merkado gihap may Tacloban, hain dito na pisto. Ada kami may eskina hit Bularan. Mopay, pwede na. Ha? Pwede ka nga nilang uring. Oo, oring natin migbubutang. Tapos amo ni Tia pinaka-control. Dynamo ito. No da pagpalaksi, pagluto. Pag makusog ko, tapos di rin malakuhin oring. Buti la makakaluto na. Makakaluto na. Tapos adto. Ayun. Sige daw ikaw niya kung na nagsulutad ko man nga. Uring nga pag awali. Sige daw kung na nagsulutad nito. Pagin. Di na mula. Tapos may daya ilisi pala. Ito yan nabirik kung ginkukunik di battery. So ito battery. Pwede ito niyo na under na ito. Pero ka na rin katuwig nga nag 3 years. 3 years? Oo. Rico ka na. Diri pa. Damo na. Damo na tasawag hiyap. Diri o sa lagi ako sa lagi. Kinato lang na ato man lang gastusin akon hali na ato man lang. So ito sa kadlaw nimo pero ti mo na babaligay sa tabo. Dani 7, 8. Ito ka din pero man presyo ni. Nag 550 na niya, 550. NGC. Warang ka nga nag-viral ka. Diri. Diri? Yan na pala kasabot. Damo nagpapakyahay mo hakon kun patiunan no ka kuno mabibilngan makukontak kay nakita ni raton ngay mo hinimo baga makaruruyag ano. Ha? Nagsugulit pa, di video. Oo, diri ka na pagbibika kung pag hinuyok. Oo. Inin, hain ka na kukuhan makukontak, hain ka makakadto kung baka may da magbilinghay mo. Ada kuha na barangay 12 Palanog, Tacloban. Ada kami may Black Trail at Pur. Hain kung dapit. Arani din na may Mount View. Kilala ka na dito? Kilala. Si masaring lahi mo nga, masaring lang nga ang GC yung paragimuhan. GC, dito. Paragimot Pugon. Paragimot Pugon. Okay. Mula ito. Waray ka contact number? Para kaya ko kabisado lahat na number. Di rin yung kabisado number. Waray ka kaya Facebook? Ano yung misis la? Anak ko lang misis. Di man ako luwat maaraman niya account. Ano? Hiraman lang maaram ako kay paragimo lang Pugon. Amo lang na mabaro. Hindi rin kaya mag-Facebook. Maaram ganda ako gumamit pero di ko magkabisado liwat. So amo to GC, amo to nga baga pinagin una nga si Mana. Damo gud man himon baga lakag kita. Di ako liwat kulang man ako hadto gud man pahin mga impormasyon ba kay gimpagi ko la short reels. So yan napakaanak himo kung patiunan ho ka makukontak amo ito takay kayo waray ka man anon contact number ano. Ang alimot lang ko pag sharing lutan hadi. Hain ka pa nabibilngan ng mga lugar nga mga nagkukuan. So kada dulag huibis ato kami. Dulag huibis. Dulag ato kami huibis sa merkado. Tapos sa alang-alang liwat, dilat kami Martis.
Oh, Martis la, kada Martis. Tapos sa Lunes, adi kami may merkado. Tacloban. Merkado. Oh, alas 4 ka magahon. Oo. Tapos pagka Sabado liwat, ada gihap ako may merkado. Palo. Oh, diri Tacloban gihap. Tacloban. Oh. Inin GC, hadulag, hain ka dito na pisto. Ada may kuan, may merkado, may ada bakery. Bikiri. Oo. Andito kuan, ang kada, ano pa to, ang Lunes? Ang Lunes. Oh, Lunes, adi kami Tacloban liwat At merkado. Tacloban, Merkado. Oh. Ay, 550. Barato na tiya, ma'am. Tipid, ada na nga tanan. Pwede nga power bank, pwede. Oh, diri na ma'am, saksak na lang tiya, diri i-charge. Diri tiya malapo kuryente. Waray kababay na nito niya, ini niya, bisang kaptan nimo, waray grounded, diri na ka-kuryente. Ini niya, kakaptan nimo. Masayo lang ini-dikit, diri na andar. Didikit nimo, diri ko na andar. Imo nga ibubulag na kandar. Tipid dito na nga dito. Para man. Mulay ko. Tapos, ang Huibis, hain ka to. Dulag, Hadulag. merkado, Hadulag, Merkado, mismo. Oo. Dito't may bikiri. may bikiri. Oo. Pagka Sabado, ato kaliwat ha, Tacloban, Tacloban. merkado gyap may Tacloban, hain oh. dito na pisto. Ada kami may iskina hit Bularan. Oh, skinnet, okay. Mm. Tapos Domingo, Dini Tanawan. Tanawan. So amo la ito, ang Lunes, Lunes ato gyap ha merkado. Merkado Tacloban. Oh, Tacloban Apalo diri ka na pisto. Diri kay di man kami papasak mo nga na kun waray Permit. Oh, waray pa man kami makalukat. Sige damo salamat. Igbubutan ko nila din nito nimo contact number kakadtong kuan imo. Oh, ata na ang bayaw. Bayaw nga nina nimo Ang kuan papa. nimo papa. Anya ra ni papa? Renato. Renato. Oh, anak kong bayaw liwat Renato gyap parehas. Oo. Oh, kay senior junior. Sige, junior ka. Diri Oh, junior at hikuan. niyan akong bayaw. Okay, okay. Aniya tatay, senior, parehas sa rangaran. Okay. Hey, sir. Damo salamat GC ha. Oo. Okay. So amo ito ano, at di man lang din nagkikinita o. Ha? Wala pa. At di man lang daw. Karoyag niya naglalakat-lakat giya pagka kon. Thank you GC. Oh, sige, Okay, okay. thank you.